Олоҥхоһут, ырыаһыт, этнограф, фольклорист, саха дьахталларыттан бастакынан нуучча географическай уопсастыбатын кыттыылааҕа буолбут, саха театральнай искусствотын сайдыытыгар олук уурсубут Мария Андросова-Ионова Бөҕө Маарыйа төрөөбүт күнүгэр Чөркөөх түмэлэ оскуола оҕолоругар экскурсия тэрийдэ. Улуус олохтоохторо эһиил Мария Николаевна 160 сылын бэлиэтиэхтэрэ. Парасковья Татаринова кэпсиир. Саха дьахталларыттан аата-суола киэҥник биллибит Мария Николаевна Андросова-Ионова 159 сыл анараа өттүгэр Бокуруоп күн Байаҕантай улууһун иккис Игидэй нэһилиэгэр төрөөбүт. Тулаайах хаалбыт кыыс эһэтигэр иитиллэн олоҥхоһуттар, ырыаһыттар, сээркээн сэһэнньиттэр эйгэлэригэр улаатан, бэйэтэ кэлин биллэр олоҥхоһут, ырыаһыт буолбут. Аны үлэни-хамнаһы тулуппат, эр дьону кытта тэбис-тэҥҥэ ыраах Өймөкөөн улууһугар үстэ таһаҕас тиийиитигэр сылдьыбыт. Онтон сиэттэрэн Бөҕө Маарыйа диэн аат иҥэриллибит. Всеволод Михайлович Ионов чааһынай оскуолатыгар үөрэнэн оччотооҕу Бөтлин транскрипциятынан олохтоох саха суругунан көҥүл ааҕар суруйар буолбута. 1893 сыллаахха Всеволод Ионовка кэргэн тахсыбыта. Всеволод Михайлович үөрэхтээх, Киэҥ билиилээх киһи буолан, Мария Николаевна киниттэн элбэххэ үөрэммитэ, үлэтигэр көмөлөһөөччү буолбута. Биһиги бүгүн Мария Николаевна Андросоватынан элбэҕи биллибит. Кини саха дьахталларыттан бастакынан нуучча географическай обществотын чилиэнэ буолбут эбит. Чөркөөх түмэлигэр Мария Николаевна эһэтин дьиэтэ баар. Маайака кыыс манна олорон эһэтин курдук туруу үлэһит буолбут. Кини эһэтэ Күүгэс Ньукулай диэн эбит. Кини аатырар ороһуттарга, Бөтүрүөптэргэ ити баай дьоҥҥо сылгыһытынан үлэлээбит, айаҥҥа сылдьар сытыы-хотуу, күүстээх-уохтаах киһи эбит. Кини өссө олохтоох бу олохтоохтор кэпсииллэринэн Көстөкүүн Оруоһуну олоҥхолуурга үөрэппит. Экскурсия кыттыылаахтара өссө икки тутууга сырыттылар. Эдуард Карлович Пекарскай, Мария, Всеволод Ионовтар дьиэ кэргэттэрин кытта ыкса үлэлэһэрэ. Мария Николаевна киниэхэ олоҥхолорун суруйан биэрбитин «Образцы народной литературы якутов» диэн үс туомнаах үлэтигэр киллэрбит. Маны таһынан Хаарлабы сылынай саха быһаарылаах тылдьытын оҥороругар Мария Николаевна эмиэ улахан кылааттаах. Экскурсия Ионов оскуолатыгар сылдьыынан түмүктэннэ. Оҕолор билиилэрин хаҥаппыт түмэл үлэһиттэригэр махталларын тиэртилэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.